Lub sij hawm hloov ces kuv tsis hloov thiab mas, tab sis koj paub tias kuv hloov ib yam tsis tau lawm. Kuv hloov qhov tias txhob nyiam koj no tsis tau li. Xav cas yus hais tau xav ntuav luaj lauj. Txhob hais li koj mas, hais koj ces tu tu siab li hos. Ntuj, paub tu siab thiab. Paub mas. Mas hawj, puas yog koj tsis xav nrog kuv tham? Xav, kuv yeej xav nrog koj tham kawg mas, tiam sis mas koj twb muaj poj niam lawm. Hais poj niam? Txawm muaj poj niam los yeej xav muaj chaw kho siab thiab na. Xav, koj xav li cas koj thiaj tuaj tham kuv no? Kuv xav tias koj yog tus neeg zoo, yog hais tias kuv tau mus ua kuv tus niam yau ces nyaj kuv lub neej yuav zoo no. Os, es koj tus poj niam tsis zoo los? Yeej zoo, tab sis mas tsis tau txaus qhov kuv xav. Qhov kuv xav mas tsuas yog ib tug zoo li koj. Txiv neej siab coob luaj. Txhob cem peb cov txiv neej mas, peb siab coob vim nej xwb na. Yog tsis muaj nej peb tsis siab coob na, yog muaj tib pab txiv neej xwb peb tsis siab coob li hos. Tim Xaj niag zoo nkauj luaj lauj. Leej twg lam thev tau lam ua tau. Hais koj puas ntshai koj poj niam xwb? Tsis ntshai, yog ntshai tsis tuaj li. Yog tsis ntshai ces kuj tuaj xwb a. Yog tuaj hos. Tab sis yog muaj teeb meem mas txhob hais tias tim kuv no na. Txhob txhawj, ho koj tsis pub kawm txog koj li. Tab sis mas txij no mus sis koj yog kuv tus hluas nkauj sis txawm tsis pub koj tham leej twg li lawm, koj tham sis kuv ntaus li no. Ntuj, nyuam qhuav kam tham nws xwb los ho khoo txog no lauj. Koj twb yog kuv tus kuv khoo. Tsuas cas mas zoo nkauj nraug ces txhob khawm khawm mas. Ua cas khawm tsis tau ne, tuav tes. Es peb yuav tuav tes ua tsi no? Es hluas nkauj nraug kuj tuav os. Txhob khawm mas. Es khawm tsis tau thiab. Cas nyuaj tag npaum. Hais lus xwb mas. Nyuaj mas. Ua cas no? Es yuav tuav ua tsi no? Es hluas nkauj nraug. Hluas nkauj nraug es tuaj txog ua no. Ua no, ua no, kuj mus ua tus mlom. Npau, noj qe. Muab kuv niam. Tso cas li mas. Kuv lawm. Vauv, kuv tsis nco qab lawm es koj daim npav es lawv sau hais tias Mister Xab no los yog lawv sau tias Miss Xab no xwb na? Twb yog txiv neej ces tsis Mister mas niam. Yog li es cas yus tsis coj li ib tug txiv neej yawg es yus pheej coj li tus poj niam xwb mas? Ua ntej thaum koj tsis tau yuav kuv tus nkauj nyiag na, koj twb cog lus tias koj yuav tau nws, koj yuav hlub nws ib leeg xwb no es cas tsam no kuv tus nkauj nyiag nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam xwb na, koj twb pib hloov. Es yog lwm hnub nws ob peb tug me nyuam thiab es koj tsis muab nws nrauj os? Tsis nrauj niam, thaum muaj muaj taws lam ua si xwb. Lam ua si? Qhov lam ua si ko ntag los qhov yuav neb sib nrauj na. Koj cia li tseg no, koj tsis tseg sim hnub koj pom dab ntag hos. Noj mov. Kuv ua niam kuv hais li no koj tsis txaus siab los? Tev qe, muaj chaw qhov twg zoo tev na, puas rau koj lub. Tsis muaj. Cas na. Thaum koj mus dab tsi es cas koj ho ua passport thiab na, cas kuv tsis paub li? Lam ua xwb mas. Thaum, cas koj daim passport es nim ntau thwj kaum tawm zos hla sab tim Nplog xwb xwb li. Lam mus ua si xwb. Tod, kuv li nyiaj nim ploj lawm tsheej qas pua pua phav li. Kuv hlub koj tag npaum li no es koj tseem ua tau li no rau kuv thiab los? Koj hlub kuv cas koj cia kuv txhuam viv tas li xwb na. Yog kuv pheej cia koj txhuam viv es koj thiaj li txhob txwm hla mus sab tim Nplog mus tham cov hluas nkauj sab tim Nplog no puas yog? Thaum, koj ua li no rau kuv vim yog koj dhuav kuv lawm puas yog? Kuv laus lawm koj thiaj ua li no rau kuv puas yog? Tsis yog, tab sis koj ua niam koj saib kuv taub hau txiv no tsis muaj nuj nqis na, koj txib kuv yam tus qhev xwb na. Koj twb cog lus rau kuv ne, hais tias yog koj yuav tau kuv ces koj yuav ua ib puas tsav yam tag nrho rau kuv no ne. Saib kuv puas tau ua mas. Koj kom kuv ua dab tsi kuv yeej ua tas li, mob mob hlwb kuv mus ua si xwb tseem tub qaug koj thiab. Tub qaug las, cas tsis tub qaug no? Koj li no yeej tsis haum kuv kiag li na. Tiam sis koj yuav cas xwb las? Yog koj ces kuv tsis yuav koj li os, kuv mus kuv niam lawm xwb os. Yus mus ces nrauj xwb las, tuag ces pam xwb las. Ua cas kuv nyuam qhuav paub os? Kuv nim xav hais tias txiv neej tshuav muaj ib txhia phem ib txhia yuav zoo. Ua cas nej nim zoo tib yam nkaus xwb? Nej cov txiv neej nkaus ces nyiaj phem tib yam tag nrho li os. Yus twb tsis zoo rau luag, luag ib yam tau zoo rau yus las. Nej cov poj niam ntawm nej ko ces yus tus txiv leej twg pib zoo ces tau nyob tom hoob nab nws tas li xwb, leej twg yuav xav ua zoo los? Tus txiv leej twg phem phem es muab nej ncaws ua tshais hmo ces nej ho nyoog nyoog es txaj nej ho nqa mov mus koom ua tshais hmo xwb. Leej twg xav ua zoo no?